เมื่อยามเข้านอน มูนหมอนของขวัญแม่ให้ อุ่นหัวใจหลาย นอนหลับสบายทั้งคืน ปอกหมอนขาวผ่อง ทรงนาคขีบดอกลายยืน แม่ตำแม่หยิบลายคืน มอบให้ลูกก่อนจากมา จากแม่มานั้น สู้งานอยู่เวียงจันทน์พี เกือบได้ 2 ปี ลูกนี้บ่ได้มาหา เวียกงานก็หนัก บ่ได้พักผ่อนกายา คิดถึงแม่ทุกเวลา อยากมาสู่อ้อมอกแม่ อกไผจะอุ่นเหมือนอกมารดา ฮักไผจะมาซื่อสัตย์ดังฮักของแม่ แม่คือผู้ให้ บ่ได้ทวงคืนแม้แต่หยาดหนึ่งน้ำนมของแม่ เพื่อแผ่ให้ลูกดื่มกิน ลูกจะอดทน สู้สนหาเงินก้อนใหญ่ จะซื้อสิ้นไหม ให้แม่นุ่งเข้าวัดจำศีล มืนตาอ้าปาก พ้นจากผู้คนดูหมิ่น แม่เอ๋ย ชีวิตบ่สิ้น ลูกจะคืนถิ่น แทนค่าน้ำนม อกไผจะอุ่นเหมือนอกมารดา ฮักไผจะมาซื่อสัตย์ดังฮักของแม่ แม่คือผู้ให้ บ่ได้ทวงคืนแม้แต่หยาดหนึ่งน้ำนมของแม่ เพื่อแผ่ให้ลูกดื่มกิน ลูกจะอดทน สู้สนหาเงินก้อนใหญ่ จะซื้อสิ้นไหม ให้แม่นุ่งเข้าวัดจำศีล มืนตาอ้าปาก พ้นจากผู้คนดูหมิ่น แม่เอ๋ย ชีวิตบ่สิ้น ลูกจะคืนถิ่น แทนค่าน้ำนม ผิดแล้วยอมผิดเป็นแนวคิดหนึ่งที่ดี สังคมจะมี แต่ความสดชื่นแจ่มใส ลืมตัวชั่วคราว ห้าวหันเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ แล้วอีกต่อไป ทำใจให้อยู่ในศีล อย่าเห็นกงจักรกลายเป็นเหมือนหนึ่งดอกบัว แล้วพาให้ตัวมืดมัวไขว่คว้าทวิน ผิดพลั้งพลาดไป อยู่ไสไผคงดูหมิ่น ศาลอาจตัดสิน ให้เฮาเสียความเป็นคน อยู่ใต้ฟ้าสายคาเดียวกัน สิ่งเดียวเท่านั้น อย่าแบ่งสรรความมีความจน ฮักกันแพงกัน ช่วยเหลือกันในยามขัดสน ด้วยเหตุและผล สั่งสาให้มีพอเพียง หากเห็นเป็นสิ่งที่ดีที่เฮาเอ่ยมา แม้นเพียงวาจา เอ่ยมาเป็นเพียงส่งเสียง สัมพันธ์ไมตรี อย่ามีหัวใจเอนเอียง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññā mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma siddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ, saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, rogā vūpasamentu te. Jayo pi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo pi buddhassa sirīmato ayaṃ, Gini pemaha. Kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma.